O yau sega ni se wilika vakadua na iVola Tabu mai na kena tekivu me yacova ni oti. Au dau plan-taka tu ga na noqu vakasama me na dua na gauna meu na wilika mai na tekivu ni iVola Tabu me yacova ni oti vakadua. Kila, au sa na dua vaka au levu na lotu vaKarisito, sa bera vakadua ni ra wilika na iVola Tabu mai na kena tekivu me yacova vakadua ni oti. Io. Na ka lailai ga au sa bau wilika, au dau katona tu noqu davo. Au dau tovolea meu lataka. Kena lailai sara. Baleta au vakabauta ni tukuna na iVola Tabu, dina na ka e vica ga. Curu, e, na passport, e? Se tukuna o koya dina kece, sega ni rawa ni dina kece, you can't do it. It's impossible. Sega ni rawa vakadua. Vica ga, kevaka e dua mada ga maroroi tiko. Qori sara ga sa nomu passport. Qo dua noqu ulutaga, noqu favorite. Au dau marautaka vakalevu, au dau nanuma tu ga noqu vakasama na veigauna kece, au dau tovolea meu cakava na noqu igu taucoko. Ni tale mada ga ke sega ni yacova na noqu igu, au na tovolea. E kila tiko ni kalougata e tiko ga vei na kena dina. O iko control-taka tiko. Au nanuma meda na veiwaseitaka qo, me na tau lesu na macawa qo, meda kalougata. You should be blessed. Rogoca. Na vica sara ga na nodatou tikina tou na wasea. Tou tautauri na tikina ya. Tou cakacakataka. Nodatou kalougata ena tiko kina. Au vakadeitaka na veivosaki qo vei keda kece na yakavi nikua. Da cakacakataka noda kalougata. Rogoca. Qo noda kalougata na macawa qo. Iko na suka, iko na vakayacora, iko na kalougata kina. Au kerekere me tou wilika. Ko na kena ki. Tovolea, baleta au sa tovolea oti, it works for me, e cakacaka vei au, vakabauta, au vakadinadinataka. Au gadreva meu wasea me da vakayacora kina. Kevaka iko sa cakava tiko, vinaka, totoka vakaoti. Mo yalovinaka, tosoya tiko ga. Ia ke iko se bera ni tovolea, qo e kamikamica. Tovolea. Rogoca. Vosa Vakaibalebale, na kena wase e 19. Me rawa ni ko kalougata kina na macawa qo, yalovinaka. Wase e 19, dou rawa ni guess-taka mai kena tikina. Vosa Ibalebale 19. Dua tiko vua na kena tikina. Vosa Vakaibalebale, wase 19, tikina e 17, kerekere, kerekere ni wili mai. Sa ia na soli ka vei Jiova ko koya sa lomani ira na dravudravua. Ia na ka sa solia ko koya ena saumi tale vua. Au dau tukuna tu ga. Au dau tovolea na noqu igu meu cakava. Kevaka e rawa ena noqu igu taucoko, vei tale mada ga au sega ni yacova. Rogoca. Sa ia na soli ka vei cei? Vei Jiova ko koya sa lomani cei? Rogoca, ni tiko i ra qo na dravudravua, iko soli ka tiko vei cei? Iko sega ni solia tiko vua, iko solia tiko vei cei? Iko solia tiko i cake. Ia na ka sa solia ko koya, ena cava? Ena saumi tale vua. Vakacava mada, vakasamataka mada. Taura mada ga e dua na miniti, vakasamataka mada na tikina qori. Iko sega ni solia vua, iko solia tiko vei Jiova. Ena sega ni sausaumi o ratou mai ra, eratou na sausaumi mai vei? Sausaumi mai cake. Rogoca na kena vavalagi. E rogorogo vinaka vei au na kena vavalagi. Proverbs. Dua na masu au dau vakacala tiko. Dua na masu au dau vakacala tiko o yau na gauna ni kana. Proverbs chapter 20, chapter 19, verse 20. Verse 17, sorry. Rogoca na ka e tukuna vavalagi. E matata sara o koya. He who has pity on the poor, e? Koya sa lomana na dravudravua, lends to the Lord. Na lend e vaka na soli dinau. O iko solia dinau tiko vei cei? Na lend, Na lend qo au lako ina baqe, au lai cava? Au lai jinau, the bank lends me money. Solia vei au na jinau. Ni ko solia vua na dravudravua, iko soli jinau tiko vua na Kalou. Na Kalou e sega ni cala ena sauma na nona jinau. Dua na itukutuku rogorogo vinaka, e? Rogoca. Na iyau ni Kalou e sega ni vuni tiko ena baqe, e vuni tiko i kea. Vuni tiko vei ira na dravudravua. Ke ko vaqara tiko na iyau ena vuravura qo, e kila na Kalou e vuku, e? Ko qai sega ni vunia dua na tamata vuku ni sega, ko qai lai vunia tiko ko vei? O na tamata dravudravua. Rogoca, ni o solia kea, na Kalou ena sauma vei iko, sega ni cala. Vakacava ni tou vakasamataka me na tou kaukauwa na macawa qo? Do something positive, practical for the poor. Cakava dua na ka vinaka, kua ni waraka me lako mai vei iko. O iko lako i kea. Baleta na blessing e sega ni o dabe tu ga qai yaco mai, e? O iko tu cake, o cava, lai claim taka mai, se vei? Au na tukuni yalotaka qo baleta me vukei keda. Ena noda na rawa ni cakava na cakacaka ya, rogoca. Na yabaki e 10, 10 na yabaki sa oti. Walu beka. Au sa vakasamataka, au sa wilika na tiko, au sa vakasamataka meu sa na cakava mada na ka au cakava. Au lako ina social welfare, au lai kerea na yacadra kece na dravudravua ena neitou yasayasa e Tukuitu. Solia mai vei au dua na list levu ko na yalewa qo sa qo. Raica tu mai vaqo ko. Solia mai vei au na yacadra kece na dravudravua ni neitou yasayasa. I vei Kulukulu. Print, miniti ga, teko ga vaqo sa lako mai na list. Ko vaqo, au sega ni kila kece, dua ga. Ko raica na list qo ko na kila, ko cava e tu, ko e gadreva vakalevu dodonu vei ke dusia mai. E sega ni bera tale ga na nona dusia mai qo. Sa solia sara mai na ivola, au sa lako, sa lai vaqaqara. Vukea tiko na dravudravua ya me dua na yabaki. Vukea tiko me rua na yabaki. Rogoca. Sega vakadua ni leqa. O kerea iko tale ga mo tovolea. Tovolea mada. Kamikamica. Rogoca qo. Ia kevaka ko vidia tiko, rogoca na ka na yaco qo. Lako na wase 28. Na iyau ni Kalou e bini tiko vei cei? Vua na dravudravua. Ya nona baqe. Wase 28. Tikina e 8. Wili vata. O koya sa kuria na nona iyau ni sa soli. O koya sa kuria na nona iyau. Ni sa soli lavo me vakasausau ni vakatawa dodonu. Ena kumuna me nona na tamata sa dau lomani ira na dravudravua. Emeni. Sa vei. Rogoca. O koya sa kuria na nona iyau ni sa soli lavo me vakasausau ni vakatawa dodonu. E? Kena ibalebale ke ko saga extortion mo rawata na iyau vakatawa dodonu. Se vakalevutaka na nomu iyau. Rogoca na ka na yaco. Ena kumuna me nona na tamata sa dravudravua. Sa dau lomani ira na cava? Emeni. Rogoca, vakadeitaka tiko vei kedatou qo, nodatou iyau e tiko i vei? E tiko na tamata dravudravua. Kua ni vakalesui na nomu gauna na lako i ke na lai vaqara mai. Lako i kea. Sa donu? Ena kumuna me nona na tamata sa cava? Dau lomani ira na dravudravua. It's for you. Levu koya me vutunia tiko. Qori e sega ni nona. Ena nei cei? Ena nona na tamata sa dau cava? Rogoca, baleta na cava? Baleta na cava? Baleta na Kalou. O koya e maroroya na nona cava? Na nona lawa, e? Keda na kai Viti da vakabauta vinaka na cava? Na lawa, e tini ga na lawa, na Ten Commandments. O koya na maroroya. Kevaka iko maroroya, na Kalou na maroroi cei? Ia e vuni tiko vua na cava? Vaka tiko dua na puzzle, e vuni tiko vua na dravudravua. Rogoca. Na Roma, wase 13, tikina e 18, cava tukuna? 13:8. E kakua na nona e dua ko sa sega ni sauma. Na dauveilomani ga me ia tiko. Ni sa muria na vunau taucoko ko koya sa dau lomana na tani. Ni sa cava? Ni sa dau lomana na tani. Ni sa muria na vunau taucoko. Has fulfilled the law. The law. Ni ko cakava ya, you have fulfilled the law. Tukuna na matai ni Timoci wase 3, sorry. Second Timothy chapter, karua ni Timoci wase 3, tikina 16, na. Ni ko cala ena dua. Oi, James 2, James 2:10, e? For whosoever, koya ga e maroroya na lawa taucoko, cala na dua sa cala. Cala kece. Io na kena veibasai sara ga qo. Maroroya qo iko na qai cava? Donu kece. Dua ga. Maroroya ga e dua na lawa iko donu kece. Ia na lawa qo, mo iko cava? Loloma, e? Sa voleka ni oti. Kila sa oti noda Siga Tabu. Rogoca qo. Karua ni otioti noda tikina. Aisea 58, tikina e 1. Aisea 58. Aisea 58. Rogoca. Ra lolo tiko, ra lolo tiko, ra masumasu tiko. Rogoca na ka ra qai tukuna na tikina e 3. 58 tikina e 3. Era sa kaya, a cava keimami sa lolo kina ka ko ni sa sega ni raica? Ka vakararawataki keimami kina ka ni sa sega ni kila. Ra lolo tiko, ra lolo tiko na Jiu. Ra qai taroga na taro qo. Na levu ni neimami lolo, ni sega ni raica, ni sega ni rogoca, ni sega ni kila. Baleta na cava? A cava e dau tiko na leqa ina lolo ya? Rogoca. Tikina e 5. Me vaka li oqo na lolo kau sa vinakata. Sa vosa tiko mai qo na Kalou, tukuna o koya, e vaka beka oqo na lolo vinakata. Me vaqo, rogoca. Na cava? Na siga me vakamalumalumutaki koya kina na tamata. Io. Era sa vakaduvali na uluna me vaka na kuka. Io. Ra tevuka na isulutaga kei na dravusaga. Rogoca, ra tevuka na isulutaga, ra lolo, ra qiliraki ira ina cava? Ina soso, ina cava soti ra cakava, me rawa ni raici ira mai kina na Kalou, me lomani ira, me rogoca na nodra masu, baleta na nodra lolo. Rogoca, na Kalou qai cava? Sega sara ga ni via rogoca. Sega sara ga ni via vuki kina na daligana. Rogoca na ka qai tukuna na tikina e 7. Sa vaka ne se segai me soli na madrai na cava? Sa via kana. Soli na madrai vei koya sa via kana. Koya sa rarawa luveniyali mo kauta ga kina na cava? Nomu vale. Kunea e dua sa luvawale mo cava? Vasulumi koya. Cava? Kakua ni vunitaki iko mai vua na. Kila tiko na wekamu dina na tamata e leqa tiko. E? Rogoca na cava na qai yaco, tikina e 8. E na qai cava? Rogoca, ni ko sa solia kina madrai, vasuluma qo, sikova qo, cakava qo, dravudravua qo, e na qai kida mai na nomu rarama me vaka na cava? Ka na tubu vakasauri mai na nomu bula vinaka. Kevaka o tauvimate tiko, cakava ya. E na qai liutaki iko na nomu cakacaka dodonu. Ko na qai masu, e na qai cava? Ka na rogoci iko ko Jiova. Ko na qai tagi, ka na kaya mai ko Jiova, ko i au. O kila sara tiko kina, e? Rogoca. Na iyavu ni Kalou e vuni tiko i vei? Io, lako i kea. Soli dinau mada macawa qo vua na Kalou. De so waraki koya me sauma cava? Me sauma mai na nona dinau. E? Soli dinau. Ko tiko mai lomalagi. Iko sega ni soli dinau kea, soli e sa na qo. Qai waraki koya me cava? Kalatia wase 6 tikina e 9. Wase 6, tikina e 9. Ia meda kakua ni regoca ena caka vinaka, ni da na tamusuka, ni da na tamusuka na kena yabaki. Kevaka eda sa sega ni. Ko ni vakacaucau na cava? Caka vinaka. So gona da sa dau solia vaqo, lakolako da sa dau, ei, sa, e? Kua. Cava tukuna o koya? O na cava, o na? O na tamusuka. Meda nanuma tiko, matai ni Timoci wase 1 tikina e 5. Cava tukuna o koya? Matai ni Timoci wase 1 tikina e 5, cava tukuna o koya? Oqo na ivakatakilakila ni lewa dodonu ni Kalou. Sorry. Matai ni Timoci. Ia na ka sa nakiti ena vunau na loloma mai na yalo savasava, kei na lewa e loma vinaka, kei na vakabauta tawa vakailasu. Na kena vavalagi e matata vinaka. Matai ni Timoci. 1:5. Wase 1 tikina e 5, tukuna o koya. But the rule of our instruction is love from a pure heart. Amen. And a good conscience and a sincere faith. Matai ni Timoci na wase 1 tikina e 5, tukuna toka vaqo o koya, sa rogo oti ya. Now the purpose of the commandment, na inaki ni vunau, is love from a pure heart, from a good conscience, and from sincere faith. Ya sara ga na lotu. Me vakalougatataka vei keda Turaga na nona vosa. Vinaka, na sere, na sere vakataki. 85, au na seretaka. Ni oti na sere, ni kerei talatala, ni oti na sere, na masu.